Aku orang berdosa yang perlukan Kristus dalam hidup. Ku ditebus olehnya, bukanlah usaha sendiri. Karyanya cukup, ku percaya. Menerima Dia, hidup kekal aku peroleh. Cerminku adalah firman-Mu, peganganku ialah janji-janji-Mu. Sukacitaku adalah dari kasih-Mu, menikmati segala kemurahan-Mu. Itulah kerinduan hatiku. Ku sedar aku orang berdosa yang perlukan Kristus dalam hidup. Ku ditebus olehnya, bukanlah usaha sendiri. Karyanya cukup, ku percaya. Menerima Dia, hidup kekal aku peroleh. Cerminku adalah firman-Mu, peganganku ialah janji-janji-Mu. Sukacitaku adalah dari kasih-Mu, menikmati segala kemurahan-Mu. Itulah kerinduan hati. Cerminku adalah firman-Mu, peganganku ialah janji-janji-Mu. Sukacitaku adalah dari kasih-Mu, menikmati segala kemurahan-Mu. Yeah, itulah kerinduan hatiku, menikmati segala kemurahan-Mu. Itulah kerinduan.
Norma baharu keluarga Makcik Kia. Penularan wabak COVID-19 yang melanda negara dan seluruh dunia telah mengubah amalan kehidupan kita daripada norma lama kepada norma baharu. Kita perlu memulakan norma baharu sebagai satu kemestian dalam hidup, tidak terkecuali keluarga Makcik Kia. Ayub, menantu Makcik Kia, mula bekerja di pejabat. Ayub menggunakan pengangkutan awam ke pejabat. Ayub memakai penutup mulut dan hidung semasa berada di luar dan sentiasa membawa hand sanitizer untuk digunakan apabila perlu. Sewaktu di stesen MRT, Ayub mengamalkan penjarakan sosial yang selamat semasa beratur serta melakukan pemeriksaan suhu badan sebelum menaiki pengangkutan awam. Sampai di pejabat, Ayub melakukan pemeriksaan suhu badan dan beliau juga mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W. Sewaktu Ayub bertemu rakan sekerjanya, Ayub meletak tangan kanan di dada sebagai tanda bersalaman. Sewaktu makan di pejabat, Ayub tidak berkongsi makanan dan peralatan dengan rakan sekerjanya. Ayub juga kerap cuci tangan dengan air dan sabun di pejabat. Rosnah, isteri Ayub keluar ke pasar raya untuk membeli keperluan harian. Rosnah memakai penutup mulut dan hidung kerana mempunyai gejala dan sentiasa membawa hand sanitizer untuk digunakan apabila perlu. Setiba di pasar raya, Rosnah mengamalkan penjarakan sosial dan di pintu masuk pasar raya, suhu badannya diambil untuk memastikan dia tidak demam. Semasa membuat pembayaran di pasar raya, Rosnah menggunakan kaedah pembayaran PayWave. Rosnah segera pulang ke rumah selepas selesai urusannya di pasar raya. Sampai di rumah, Rosnah menggunakan perkhidmatan pembayaran secara dalam talian untuk membayar bil utiliti. Manakala Makcik Kia dan Tok Ayah kekal duduk di rumah kerana mereka golongan berisiko, iaitu warga emas dan pesakit kronik. Makcik Kia mempunyai darah tinggi, manakala Tok Ayah ada kencing manis. Makcik Kia menggunakan perkhidmatan farmasi melalui kaedah ubat melalui pos, UMP. Makcik Kia sekeluarga tidak menghadiri majlis sosial atau keramaian dan tidak melancong ke luar negara. Keluarga Makcik Kia sentiasa ikuti dan patuhi saranan kerajaan dari semasa ke semasa. Kita mampu memutuskan rantaian penularan COVID-19 dengan amalan norma baharu ini. I want to bless you with the blessing from the Lord. 我要以神的祝福来祝福大家。This year is different, but God is still watching over us. 今年是有一点点的不一样，可是我们知道神一样的看顾着我们。I want to bless you. 恭喜發財，我们要多多祷告，心想事成，身體健康，身心平安。上帝祝福你。神大大的祝福大家。 Selamat datang ke ibadah dalam talian FCC. Sebentar lagi kita akan memulai ibadah kita pada hari ini. Pastikan anda mengikuti ibadah ini sehingga selesai. Untuk memaksimumkan ibadah dalam talian hari ini, sila ikuti panduan berikut. Siapkan hati kita dengan minda yang benar, iaitu beribadah. Marilah kita berpakaian kemas seperti kita beribadah di gereja. Hindarilah gangguan lain seperti melakukan aktiviti-aktiviti harian sepanjang ibadah, serta memastikan telefon anda dalam mod senyap dan sebagainya. Turut sertalah dalam pujian dan penyembahan seperti bernyanyi dengan suara kuat dan sukacita sambil bertepuk tangan atau mengangkat tangan. Meresponi khotbah firman seperti mengatakan amin, mengambil nota dan sebagainya. Selamat beribadah. Shalom jemaat Tuhan, bagaimana keadaan Anda semua? Kami berharap Anda semua dalam keadaan yang baik dan sehat saja, walau dimanapun Anda berada pada waktu ini. Saudara-saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan."
Allah itu roh. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita doa bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, haleluya. Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami meninggikan nama-Mu, kami mengagungkan nama-Mu, sebab nama-Mu lah yang berkuasa untuk menyelamatkan kami. Haleluya. Dasar dari yang ku harapkan
Haleluya Tuhan. Kau layak ditinggikan, Kau layak untuk dipuji. Besar anugerah-Mu ya Tuhan kepada kami, sehingga Engkau memberikan anak-Mu yang tunggal Yesus Kristus untuk mati di atas kayu salib, supaya setiap kami yang percaya beroleh hidup yang kekal. Dengan apa kami balas semua ya Tuhan, selain daripada memuji dan menyembah Engkau, Tuhan yang agung. Haleluya. Haleluya. Ya Yesus telah mati bagiku. Ya Tuhan selamatkan jiwaku. Bagi Dia pujianku tak dapat ku balas kasih-Nya. Jadi anaknya, beri damai di dalam hidupku. Bagi Dia sembahku, hanya Dia segalanya bagiku. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur kekal selamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Ya Yesus telah mati bagiku. Ya Tuhan selamatkan jiwaku. Bagi Dia pujianku tak dapat ku balas kasih-Nya. Dia angkatku jadi anaknya, beri damai di dalam hidupku. Bagi Dia pujianku, hanya Dia segalanya bagiku. Oh, bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur kekal selamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur
Shalom semua jemaat Tuhan, selamat datang ke ibadah dalam talian BM FCC. Kita sangat bersyukur kerana sekali lagi pada hari ini kita boleh beribadah bersama-sama. Bagi mereka yang pertama kali beribadah bersama dengan kami, selamat datang kami ucapkan. Dan sila imbas kod QR di sini dan isikan keratan komunikasi. Kami ingin mengenali Anda. Jika ada sebarang persoalan atau pertanyaan, Anda boleh nyatakannya di dalam keratan komunikasi. Dan untuk mengenali gereja kami dengan lebih lanjut, sila layari ilovefcc.com. Di sini kita ada beberapa pengumuman. Yang pertama adalah persekutuan doa untuk bulan Februari akan diadakan pada 22 Februari ini secara dalam talian melalui aplikasi Zoom. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan, marilah kita berdoa bersama-sama. Dalam keadaan sekarang ini, dengan bencana, dengan wabak penyakit, hanya permohonan doa kita kepada Tuhan itulah yang akan menguatkan kita. Jadi, jangan lepaskan peluang ini, ambil kesempatan untuk berdoa bersama keluarga Anda, ahli sel, serta jemaat-jemaat kita. Tandakan pada kalender Anda 22 Februari 8 malam melalui aplikasi Zoom. Sila berhubung dengan pemimpin sel Anda untuk mendapatkan pautan Zoom. Bagi mereka yang belum mempunyai kelompok sel, host kami akan memaparkan pautan Zoom dalam public chat. Yang kedua, jemaat Tuhan, jika Anda atau ahli keluarga Anda sudah sedia untuk mengisytiharkan iman kepada Tuhan Yesus Kristus dan sedia untuk dibaptis, sila hubungi pemimpin sel untuk mendaftar. Kami akan mempersiapkan kelas permulaan tepat 1 untuk Anda sebelum baptisan. Jemaat Tuhan, tidak lama lagi kita akan memasuki musim Prapaskah 40 hari doa dan puasa yang akan bermula pada 17 Februari. Jemaat Tuhan, mari kita ambil masa ini untuk merendahkan hati dan mencari serta mendekat kepada Tuhan. Buku doa dan puasa 40 hari akan boleh didapati daripada pemimpin sel Anda kelak. Itu sahaja pengumuman kita dan ini adalah masa untuk kita memberikan persembahan kita kepada Tuhan. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan, marilah terus setia dalam hal pemberian dan berilah yang terbaik. Mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami ini hanya memulangkan kepadamu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan dipersilakan duduk.
Kita sangat bersyukur karena hari ini kita akan dilayani oleh Din Musa Ambai. Mari ambil kesempatan ini untuk belajar firman Tuhan yang beliau akan sampaikan. Sebelum itu, mari siapkan hati kita untuk mendengarkan pembacaan Alkitab yang pertama serta pembacaan Injil. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 1 ayat 1 hingga 6. Roma pasal 1 ayat 1. Daripada Paulus, hamba Kristus Yesus yang dipanggil untuk menjadi rasul dan dipilih khas untuk menyebarkan Injil daripada Allah. Injil ini telah dijanjikannya dahulu melalui nabi-nabinya sebagaimana tersurat dalam kitab suci, yaitu tentang anaknya. Sebagai manusia, dia telah dilahirkan daripada keturunan Daud, namun dengan Roh Kudus dia telah diisytiharkan melalui kuasa yang besar sebagai anak Allah, yaitu dengan kebangkitannya daripada kematian. Dialah Yesus Kristus, Tuhan kita. Melalui Yesus Kristus dan demi namanya, kami diberi kasih kurnia dan jawatan rasul untuk menyeru manusia daripada segala suku bangsa supaya taat dalam iman kepadanya. Kamu juga termasuk dalam golongan itu, kerana Allah telah memanggilmu menjadi milik Yesus Kristus. Demikianlah firman Tuhan. Untuk pembacaan Injil, mari kita semua berdiri. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Markus pasal yang ke-9 ayat 2 hingga yang ke-9. Bersama-sama, kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Markus pasal yang ke-9 ayat yang kedua. 6 hari kemudian Yesus membawa Petrus, Yakobus, dan Yohanes pergi bersunyi di atas sebuah gunung yang tinggi. Di situ Yesus berubah rupa di hadapan mata mereka. Pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan laksana salji. Tidak siapa di bumi ini dapat memutihkan kain sehingga seputih itu. Elia dan Musa muncul pula di hadapan mereka lalu bercakap dengan Yesus. Lalu Petrus berkata kepada Yesus, "Rabi, baik sekali kami ada di sini. Biarlah kami dirikan 3 buah kemah, satu untuk engkau, satu untuk Musa, dan satu lagi untuk Elia." Sebenarnya Petrus tidak tahu apa yang hendak dikatakannya, karena mereka amat ketakutan. Segumpal awan meliputi mereka. Suatu suara terdengar dari dalam awan itu, "Inilah anakku yang kukasihi, dengarlah kata-katanya." Tiba-tiba ketika mereka memandang sekeliling, mereka tidak lagi melihat sesiapa di situ bersama mereka selain Yesus. Sewaktu berjalan turun dari gunung itu, Yesus memperingatkan mereka supaya tidak memberitahu sesiapa segala yang telah dilihat mereka, sehingga anak manusia bangkit daripada kematian. Inilah Injil Kristus. Salam saudara-saudari di dalam Yesus Kristus, khususnya saudara-saudari yang menjadi anggota kepada FCC. Terima kasih kepada kepimpinan di FCC kerana telah mengundang saya sekali lagi untuk berbicara dan memperdengarkan firman Tuhan kepada saudara-saudari semua. Ini adalah satu keistimewaan sekali lagi kerana di dalam hubungan kita, hubungan dalam Injil, ini sesuatu perkara yang istimewa bersama-sama, sehingga saudara-saudari dan saya pasti akan mengharungi banyak perkara-perkara yang ajaib yang datang daripada Tuhan, yang kita hanya perlu untuk mengerti di alam roh, supaya apabila kita mengerti dan juga menanggapi dengan sungguh-sungguh, saudara dan saya akan diangkat pada satu tahap pengertian kepada tahap yang lain, sehingga di dalamnya kita akan berada dalam apa yang kami panggil next level, atau satu tahap yang baru di dalam hubungan kita dengan Tuhan. Saya telah diberi tanggung jawab untuk berbicara mengenai iman dan ketaatan. Kita berbicara tentang iman dan ketaatan kerana ini adalah satu perkara yang saling berhubung di antara satu dengan yang lain. Ada yang punya iman tetapi kadang-kadang tidak taat, ada yang punya ketaatan tetapi tidak berdasarkan kepada iman yang sebenarnya. Dan oleh sebab itulah maka perkara iman dan ketaatan ini di dalam semua kesederhanaannya saya percaya kita akan dapat mengerti sesuatu yang saya percaya Tuhan ingin bicarakan kepada kita. Mari kita berdoa terlebih dahulu. Bapa di sorga, terima kasih kerana Tuhan hadir di sini di antara kami. Engkau juga siap sedia untuk berbicara di dalam kebenaran firman Tuhan. Ajar kami untuk pekah kepada kehendak-Mu dan suara Tuhan, supaya ketika kami mendengar kebenaran firman Tuhan,
kami akan diberi pengertian yang baru untuk kemuliaan-Mu. Kami berdoa kiranya Engkau membuka firman-Mu ke dalam hati kami, dan hati kami dibuka kepada firman Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan, bila kita berbicara tentang iman, seringkali kita mendengar mengenai beberapa definisi iman di luar sana. Dan apabila kita salah menanggapi atau salah menerima dan mempraktikkan iman di dalam kehidupan kita, seringkali ianya menyeliwing daripada apa yang sepatutnya. Semua bermula karena pengertian tentang iman itu sendiri, definisi iman itu sendiri, telah menjadi satu kesilapan daripada permulaan. Saya percaya bahwa definisi iman yang terbaik adalah definisi iman di dalam Alkitab. Dan dalam Ibrani pasal yang ke-11 ayat 1 dikatakan, iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Pengertian mengenai iman sepatutnya menjadi satu titik tolak yang penting bagi kita untuk terus maju di dalam pertumbuhan iman kita bersama-sama. Dikatakan di dalam Ibrani pasal 11 ayat 1 ini bahwa iman itu adalah dasar, satu perkara asas ketika kita mengharapkan sesuatu, ketika segalanya hancur, ketika segalanya seolah-olah tidak memihak kepada kita. Tetapi bila ada iman di dalamnya dengan pengertian iman yang sebenarnya di dalam Tuhan Yesus Kristus, maka saudara-saudari dan saya akan mengharapkan sesuatu yang nyata yang telah direncanakan oleh Tuhan. Pada masa yang sama, iman juga bercakap mengenai masa depan, sesuatu yang kita belum pernah lihat, tetapi dia akan menjadi bukti dari segala sesuatu penglihatan yang akan datang. Menjadi satu bukti yang kokoh bahwa benar perkara yang datang daripada Tuhan yang kita imani ini pasti akan datang pada waktunya. Dan oleh sebab itulah maka penting untuk saudara dan saya memiliki dasar dan definisi iman yang alkitabiah. Supaya apabila kita mengandalkan, mendasari seluruh keyakinan iman kita secara alkitabiah, maka apa saja yang kita harapkan pada masa depan, apa sahaja yang kita belum lihat tetapi kita tahu kita akan menerimanya, itu pasti akan datang karena itu adalah alkitabiah sesuai dengan kehendak Tuhan. Bagaimanapun juga iman tanpa perbuatan itu tidak cukup. Karena Yakobus pasal 2 ayat 17 mengatakan demikian juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Iman bukan sekadar satu idea. Iman bukan sekadar satu pemikiran dan cara kehidupan yang mungkin hanya begitu saja tanpa perbuatan yang dilakukan. Iman itu sesuatu yang praktik. Iman itu sesuatu yang harus dilakukan. Iman itu sesuatu yang melakukan sesuatu, melaksanakan sesuatu, menerima sesuatu, dan mengungkapkan sesuatu. Kalau tidak, iman itu, Yakobus mengatakan pada hakikatnya adalah mati. Saudara yang dikasihi di dalam Tuhan, ada dua perkara yang kita ingin perhatikan bila kita berbicara mengenai iman dan ketaatan. Yang pertama adalah ketaatan kepada iman. Dalam Roma pasal 1 ayat yang ke-8 dikatakan, pertama-tama aku mengucap syukur kepada Allahku oleh Yesus Kristus atas kamu sekalian, sebab telah tersiar kabar tentang imanmu di seluruh dunia. Saudara, surat kitab Roma ini ditulis oleh Rasul Paulus kepada satu gereja, satu jemaat yang mana sebenarnya diasaskan oleh orang-orang percaya, orang-orang awam, dan bukan oleh orang tertentu
atau hamba-hamba Tuhan. Mereka berkumpul bersama, mereka saling mendorong di antara satu sama lain, mengungsikan iman bersama, dan akhirnya gereja di Roma itu dibentuk. Bayangkan, dalam keadaan permulaan yang sederhana seperti begitu, iman mereka dalam bahasa hari ini menjadi viral di sana-sini, menjadi terkenal di sana-sini. Bukankah pada waktu-waktu seperti begini, seringkali kita berhadapan dan menemui gereja-gereja tertentu yang populer karena perkara-perkara tertentu. Di tahun 70-an, 80-an, 90-an, sampai tahun 2000, sampai pada waktu ini, kita akan menemui di beberapa tempat di seluruh dunia. Ada gereja yang terkenal dengan pujian penyembahannya. Ada gereja terkenal dengan kelas tertentu. Ada gereja terkenal karena keanggotaannya. Ada gereja dikenali karena apa yang menjadi unik di tempat tersebut. Itu menjadi viral. Saya telah mendengar bagaimana gereja sel di Korea membangun, bagaimana doa membangun. Saya juga mendengar bagaimana pujian penyembahan meletup di Hillsong, Australia. Bagaimana juga saya memikirkan tentang beberapa perkara keanggotaan yang besar dan luar biasa di gereja-gereja di Amerika misalnya. Tapi saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan, secara lokal kita tahu juga ada gereja-gereja yang demikian. Dekat dengan gereja FCC, ada satu gereja yang besar, jemaat yang besar, yang dikenali karena bagaimana mereka dapat menangani orang-orang profesional dan menyalurkannya di dalam pelayanan bersama-sama, karena cara melayani itu berbeza daripada apa yang biasa kita lakukan. Gereja yang viral. Tapi di sini dia tidak bercakap tentang gereja sebagai satu kelompok. Dia berbicara tentang iman yang tersiar kabarnya. Iman di dalam Tuhan Yesus Kristus yang telah menjadi viral dengan luar biasa. Apakah iman itu? Di dalam Roma pasal 1 ayat 16 dan 17. Dikatakan oleh Rasul Paulus bahwa aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Iman itu kepada Injil Yesus Kristus. Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Ayat 17, sebab di dalamnya ternyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Secara singkatnya dan sederhananya, saudara-saudari, ada dua perkara yang menjadi dasar keyakinan yang kokoh dalam Injil. Yang pertama adalah dalam ayat 16, aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Karena Injil adalah kekuatan Allah. Perkataan kekuatan Allah ini berbicara tentang daya dan tenaga Injil itu sendiri. Berapa kuatkah Injil itu? Dikatakan Injil itu menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama, orang Yahudi, dan selanjutnya orang Yunani. Kekuatan Injil itu berbicara mengenai keselamatan daripada dosa dan hukuman kepada hidup yang kekal. Tidak ada kekuatan dalam dunia, kekuatan keuangannya, kekuatan politiknya, kekuatan jasmaninya. Tidak ada sehebat kekuatan Injil yang boleh menyelamatkan seorang berdosa dari neraka masuk ke surga. Ini adalah karena Injil itu adalah kekuatan Allah.
Dan kekuatan itu dibuktikan dengan pengorbanan Yesus Kristus di atas kayu salib. Bagi saudara-saudari dan saya, dia telah mati mencurahkan darahnya. Dan pada hari yang ketiga dia bangkit, memberikan pengharapan kepada kita supaya setiap orang yang menaruh percaya kepadanya akan memiliki pengharapan untuk masuk ke dalam kehidupan yang kekal. Itu adalah karena kekuatan Allah. Perkara yang kedua, mengapa Injil itu harus diyakini? Ayat 17 dikatakan, di dalamnya nyata kebenaran Allah. Kebenaran Allah ini berbicara mengenai kuasa untuk membenarkan mereka yang dikatakan tidak benar di dalam kehidupan mereka. Tidak benar karena dilihat dari sudut kekudusan Tuhan. Dan apabila mereka ini dilihat dari sudut kekudusan Tuhan, apa yang mereka anggap betul, apa yang mereka anggap benar itu, akhirnya tidak akan membantu mereka untuk dilihat benar di hadapan Tuhan. Dan oleh sebab itulah maka penting supaya ada yang menjadikan mereka benar semula. Supaya apabila mereka berhadapan dengan Allah yang kudus, yang tidak kudus pun pada akhirnya akan dibenarkan, akan menjadi orang yang dibenarkan, dilihat benar, karena mereka telah berada di dalam kebenaran itu sendiri, yaitu Injil. Injil ini membenarkan orang yang bersalah daripada berdosa menjadi orang yang tidak berdosa karena perbuatan Yesus Kristus di atas kayu salib. Dengan kata lain, wajar saja dikatakan bahwa orang yang dibenarkan ini pada akhirnya dikatakan orang benar akan hidup oleh imannya. Dengan kata lain, hanya iman di dalam Yesus Kristus yang menjadikan seorang yang berdosa itu tidak benar menjadi benar. Saudara-saudara yang dikasihi di dalam Tuhan, sebab itu penting supaya akan ada ketaatan kepada iman itu. Iman di dalam Yesus Kristus. Supaya akan mengalami kekuatan Allah yang menyelamatkan dan kebenaran Allah yang membenarkan orang yang berdosa menjadi orang yang kudus di hadapan Tuhan oleh darah Yesus Kristus di atas kayu salib. Perkara yang kedua adalah ketaatan dari iman. Di dalam Ibrani pasal 11 ayat 7 dikatakan, karena iman maka know dengan petunjuk Allah tentang sesuatu yang belum kelihatan, dengan taat mempersiapkan batera untuk menyelamatkan keluarganya. Dan karena iman itu, ia menghukum dunia, dan ia ditentukan untuk menerima kebenaran sesuai dengan iman. Saudara, Nuh diminta untuk membuat satu batera yang besar. Banjir belum ada, hujan belum ada, cuaca masih cerah. Dan apa yang terjadi, tidak ada pun tanda-tanda yang menyebabkan dia harus membuat batera yang besar. Tetapi karena iman, sekali lagi saudara katakan, karena iman. Oleh karena iman itu, oleh karena percaya penuh itu, maka dia melakukan sesuatu di dalam ketaatannya. Iman itu akan menyebabkan seseorang memiliki komitmen dan penyerahan sepenuh hatinya kepada Kristus. Dia tidak berbelah bagi, kerana iman itu akan memberi satu cabaran, menjadi satu daya tenaga yang besar untuk menggerakkan seseorang bertindak. Itulah sebabnya iman itu bukan pasif. Iman itu harus melaksanakan tindakan. Kerana iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Nuh diminta untuk melakukan sesuatu di luar kebiasaannya. Tetapi apa yang terjadi? Kerana iman, maka dia mentaati. Jadi saudara-saudari, kalau kita percaya kepada Yesus Kristus, kita sepatutnya ada tindakan iman. Kalau kita percaya kepada Yesus Kristus dalam kehidupan kita, sepatutnya kita tidak akan berdiam diri. Tidak hanya bercakap begitu saja. Kita harus penuh dengan
tindakan. Nuh telah bertindak sesuai dengan fokus yang telah diberikan oleh Tuhan kepadanya. Contoh yang kedua adalah Abraham di dalam ayat yang ke-8. Kerana iman Abraham taat ketika ia dipanggil untuk berangkat ke negeri yang akan diterimanya menjadi milik pusakanya. Lalu ia berangkat dengan tidak mengetahui tempat yang ia tujui. Bukankah bila dia dipanggil dalam Kejadian pasal yang ke-12, pergi tinggalkan tempatmu, sanak saudaramu, lingkunganmu, pergi ke tempat yang akan kutunjukkan kepadamu, kata Tuhan. Tidak ada kompas, tidak ada Waze, tidak ada apa-apa maps, tidak ada yang boleh menunjukkan di mana tempat itu. Dan di dalam sedikit kajian yang saya buat, rupanya Abraham telah mencari tempat itu seumur hidupnya. Dia mencari tempat yang Tuhan mengatakan yang akan kutunjukkan kepadamu seumur hidupnya. Kerana iman dia terus mencari. Kerana iman dia terus mentaati. Dan apa yang lebih hebat lagi, dia telah melampaui satu garis ketidaktahuan di hadapannya. Itu semua adalah kerana iman di hadapan Tuhan. Apakah dia telah menemui tanah yang diberikan, disediakan, dikatakan oleh Tuhan itu sepanjang hidupnya? Anda boleh cari sendiri di dalam firman Tuhan. Tapi saya percaya bahawa sepanjang hidupnya dia menemui misteri demi misteri ketika dia menuju kepada tanah yang akan ditunjukkan oleh Tuhan kepadanya. Dia sebenarnya tidak perlu menunggu untuk meraihkan kejayaan mendapat dan menemui tanah itu. Kalau Anda membaca kisah Abraham, dia telah menemui misteri demi misteri daripada Tuhan sepanjang kehidupannya. Sehingga dia boleh terus-menerus bersyukur kepada Tuhan, memuji Tuhan, dan mengalami berkat-berkat daripada Tuhan sepanjang hidupnya daripada permulaan sampai pada akhirnya, tanpa menunggu di garisan penamat kehidupannya. Sehingga dia boleh merayakan, aku tidak menyesal hidup seperti begitu. Sebab Tuhan mengatakan, aku akan tunjukkan kepadamu tanah yang akan kutunjukkan kepadamu. Bermaksud bahawa tidak perlu menunggu sampai ke destinasi untuk merayakan yang terbaik datang daripada Tuhan. Tuhan sendiri telah membekalkan dan menyatakan misteri, rahsia-rahsia tertentu daripada Tuhan sepanjang jalan kehidupannya. Dan oleh sebab itulah maka kehidupan Abraham itu penuh dengan mujizat datang daripada Tuhan. Saudara yang dikasihi di dalam Tuhan, tahun 2020 bagi kami adalah tahun gangguan. Tapi di tahun 2021 kami anggap ini sebagai tahun misteri daripada Tuhan. Saya percaya bahawa Tuhan akan membuka, Tuhan akan membongkar, Tuhan akan menghidangkan semua kemungkinan-kemungkinan misteri yang kita sendiri belum mimpi sebelumnya di tahun 2021. Mengapa? Sebab apabila kita hidup berjalan bersama dengan Tuhan, setia di hadapan Tuhan, hubungan kita yang intim dengan Tuhan itu akan menjadi satu tiket untuk kita untuk menemui misteri daripada Tuhan seperti Abraham. Oleh sebab itulah maka penting untuk memiliki iman yang benar-benar mentaati sesuai dengan kehendak Tuhan. Tetapi di dalam pembacaan yang lain dalam Markus 9 ayat 7 dikatakan, maka datanglah awan menaungi mereka dan dari dalam awan itu terdengar suara, inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Dan sekunyung-kunyung waktu mereka memandang sekeliling mereka,
Mereka tidak melihat seorang pun lagi bersama mereka, kecuali Yesus seorang diri. Saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan, sementara kita memperingati apa yang dipanggil Minggu bila mana Yesus Kristus dimuliakan di gunung pada hari ini, kita berbicara mengenai penyataan-penyataan daripada Tuhan. Iman yang benar perlu berpusat kepada Yesus Kristus. Dan bila kita ingin memiliki penemuan-penemuan baru di dalam usaha untuk mentaati Tuhan, kita perlu hidup sejajar dengan apa yang Tuhan kehendaki. Supaya ketika kita intim dengan Tuhan, kita akan menemui misteri-misteri yang baru daripada Tuhan yang Dia telah sediakan. Tetapi caranya harus berpusat kepada Yesus Kristus. Iman saudara-saudari berpusat kepada Yesus Kristus. Bukan kepada yang itu, bukan kepada yang ini. Bukan beriman kepada iman, tapi beriman kepada Yesus Kristus sendiri. Saudara, sebab itulah di dalam kehidupan murid-murid Yesus yang 3 orang dibawa ke gunung itu, mereka melihat Yesus seperti yang biasa-biasa sebelumnya. Apabila Yesus telah menyatakan kemuliaannya, tiba-tiba mereka melihat Yesus itu lebih daripada yang biasa-biasa. Mengapa? Sebab ada satu anjakan iman yang baru, ada satu lonjakan iman yang baru, sehingga mereka mengalami satu penemuan baru. Siapakah Tuhan itu? Iman Anda yang benar di dalam Yesus Kristus pasti akan membawa Anda untuk maju selanjutnya kepada satu tahap yang baru di dalam hubungan dengan Tuhan dan kehidupan rohani Anda. Saya percaya bahwa ketika saudara-saudari dan saya hidup intim dengan Tuhan, ada banyak misteri daripada Tuhan akan dinyatakan kepada kita. Tapi itu hanya boleh terbongkar melalui iman percaya di dalam Tuhan Yesus Kristus. Sebab itu, kami menggalakkan Anda supaya berusaha sebaik mungkin di dalam hubungan Anda dengan Tuhan. Supaya akhirnya Anda hanya melihat Yesus seorang diri. Pada akhirnya Anda tidak akan melihat yang lain. Pada akhirnya Anda tidak akan melihat apa-apa yang lain. Kalau Anda berdasarkan yang lain daripada Yesus Kristus, Anda tidak akan menemui misteri yang datang daripada Tuhan. Tapi bila iman Anda ditujukan dan didasarkan kepada Yesus seorang diri ini, maka saya percaya Anda pasti akan menemui misteri-misteri yang baru seperti Abraham dalam kehidupannya bersama dengan Tuhan. Jadi saudara-saudara yang dikasihi di dalam Tuhan, iman harus disertai dengan ketaatan. Jangan hanya terima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan penyelamat dalam hidup Anda. Anda harus taat kepada apa yang dikatakan di dalam firman Tuhan. Jangan hanya menerima Yesus Kristus sebagai penyelamat. Anda harus menerima Dia sebagai Tuhan yang memimpin dan menguasai kehidupan Anda. Dan dengan cara yang demikian saya percaya, kehidupan yang beriman yang Anda miliki akan menjadi semakin lama, semakin menarik, dan akhirnya ini akan mendorong Anda untuk terus-menerus hidup di dalam takut akan Tuhan. Kiranya Tuhan berkati Anda, teruslah beriman, teruslah mentaati, teruslah beriman kepada Yesus Kristus, teruslah mentaati Yesus Kristus bersama-sama. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih sebab kami percaya bahwa ketika iman kami berpusat sepenuhnya kepada Yesus Kristus, kami akan dipimpin kepada satu dimensi yang baru dalam anjakan iman kami untuk kemuliaan Tuhan. Saya berdoa untuk saudara-saudari yang telah mendengarkan kebenaran firman Tuhan ini. Sementara suara manusia, suara hamba-Mu sudah berhenti, kiranya suara Roh Kudus akan terus kedengaran di dalam hati masing-masing untuk memperingatkan kami akan kebenaran firman Tuhan, supaya iman kami tetap bertumbuh
lebih dan lebih dalam lagi untuk kemuliaan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur kekal selamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur kekal selamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Jemaat Tuhan, mari kita mengakui iman Yesus bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperankan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab Dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus, Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, Dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, Dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab, lalu Dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan Pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak Dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Saudara dan saudari di dalam kasihi Kristus, mari kita berdiri dan angkat tangan untuk menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharkan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Salib Maha
bangkit dan bersinar bagimu, masyurkan kebesaran-Mu, sorakan tinggi nama-Mu, hanya Kau Yesus. Bangkit dan bersinar bagimu, masyurkan kebesaran-Mu, sorakan tinggi nama-Mu, hanya Kau Yesus Tuhan. Haleluya. Karena Kau bebas merdeka, pulih masa depanku. Pakailah segenap hidupku untuk kemuliaan-Mu. Bangkit dan bersinar bagimu, masyurkan kebesaran-Mu, sorakan tinggi nama-Mu, hanya Kau Yesus. Bangkit dan bersinar